Baginda dengan perasaan yang berbeda pada biasanya. Lalu beliau meminta, "Selimuti aku," jar sidin, "selimuti aku," minta lawan bini sidin nih. Nah, sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku. Nah, ujar Nabi kita nih. Maka melihat ai bini sidin Siti Khadijah lawan Nabi model kaya terguncang, nah, karena menerima wahyu yang pertama itu. Maka menjawab Siti Khadijah dengan kasih sayang, lembut dan bijaksana. Nah, demi Allah, jar sidin, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan sebagai seorang pemimpin, engkau telah menyambung silaturahmi, engkau telah memuliakan dan memberi makan tamu-tamu, engkau telah menolong orang yang kesusahan, engkau telah memberi hadiah pada orang yang miskin, engkau telah menolong dan membela orang yang benar. Nah, padahal sidin belum lagi jadi nabi dan rasul, akhlaknya sudah kaya mintu. Tetaplah, tenanglah, wahai anak pamanku, jar sidin. Engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan semua. Dan aku bersaksi bahwa engkau adalah nabi akhir zaman. Nah, jadi sidin yang pemulaan perempuan yang percaya lawan Nabi kita. Dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Sesungguhnya telah memberi kabar, jar sidin, akan aku dahulu oleh Rahib Buhaira dengan kabar yang nyata dan menyuruh ia untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu, jar sidin. Nah, alangkah sempurna akal dan ilmu Sayyidah Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda Nabi. Perkataan beliau telah meyakinkan dan membenarkan apa yang terjadi pada baginda. Ya, bini ini penting banar ya, mendukung laki. Nah, amun kita ini asalnya pina semangat, timbul down langsung. Bini kada mendukung. Jadi bekisah laki, nang tadi aku bamimpi anu, ceh, nya bini. Langsung mamahapak itu. Lalu down minta laki, kada jadi. Nah, minta, nah, saran kalau bini Siti Khadijah ada sini mendukung dan membenarkan apa pun yang terjadi pada baginda, walaupun beliau sudah yakin terlebih dahulu. Nah, lalu ini sebahagian daripada keistimewaan daripada Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha adalah keistimewaan beliau. Nah, sidin inilah yang awal-awal urang masuk Islam. Nah, urang di rumah Nabi yang awal-awal masuk Islam itu Siti Khadijah. Nah, satu dulu kemuliaan sidin nih. Dan lagi kemuliaan sidin, keistimewaan Siti Khadijah ini adalah istri Rasulullah lah, yang mendapatkan keberuntungan diberikan kesempatan melayani Nabi dan juga menyaksikan ketika Nabi diangkat jadi rasul, serta langsung menolongi dan membela dakwah Nabi pulang. Nah, ini kelebihannya pulang. Menyaksikan, menolongi, badahulu membenarkan. Dan adalah keistimewaan sidin pula, yaitu sidin ini mulai lagi dilahirakan. Nah, terus sampai kan lawan Nabi itu tetamu di Qusay, juriat orang-orang yang baik, yang saleh. Nah, terpelihara sidin daripada bubuhan gawian kaum jahiliyah. Nah, bahari kaum jahiliyah itu ada yang tawaf betelanjang di Ka'bah itu, maka bibinian unta yang kayak susu. Nah, itu di antara apa, gawian orang jahiliyah bahari. Banyak gawian jahiliyah itu yang termasuk menyembah berhala, minum minuman keras segala macam yang kada bagus, kada bagus, membunuh anak bini-bini. Nah, itu apa, gawian orang jahiliyah bahari. Nah, sidin ini terpelihara dari gawian-gawian orang jahiliyah, sehingga sidin diberi gelar Sayyidah Al-Tahirah. Nah, masyhurnya dipanggil Al-Kubra. Nah, nasab beliau bertemu dengan nasab Rasulullah sampai kepada Datu Qusay. Nah, Sayyidah Khadijah binti Khuwailid binti Asad binti Abdul Uzza bin Qusay. Nabi kita pang Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay. Dan adalah keistimewaan Siti Khadijah, beliau ini termasuk ahlud darki, ahlud darak, yaitu jika ditawasuli dengan menyebut nama beliau, maka hadirlah beliau. Nah, arti hadir di sini sidin mendukung lawan hajat kita, asal hajat kita baik haja. Nah, jadi caranya, ya ummana, kita panggil. Nah, cuma waktu itulah kita imbah sembahyang hajat kah, atau imbah sembahyang fardu kah, dalam keadaan menutup aurat, imbah baca salawat kah, bahadiah Fatihah lawan sidin, misalnya dalam keadaan bagus tuh. Nih sidin datang betilanjang, kada cocok lo kok. Nah, atau salawar handap, lalu maucapakan ya Ummana Khadijah Al-Kubra, kada cocok. Nah, jadi dalam keadaan kita pantas, kita kayak bertamu tuh datang ke rumah, kayak apa kita? Apalagi ini ibu segala orang beriman. Nah, ngarannya ibu nini, artinya kita nini dirindui oleh sidin kena, asal kita bujur-bujur beriman. Nah, jadi ini kelebihannya lah, makanya sebutannya ibu orang beriman ya. Menurut ayat di Quran, ini menurut ayat di Quran, waktu di akhirat tuh kena, di dunia nih kita kan ada mama ada anak ya kalo. Nah, mama lawan anak di dunia bekasih sayangan. Kena di akhirat mama nih melihat anak bukah. Anak melihat kuitan bisa bukah jua inya. Ini yang kada soleh nih lah, bukah. Kenapa bukah? Takutan kalau kupina pahalaku diambil anak, kalau ku pahalaku diambil mama. Jadi masing-masing bukah takutan. Nah, ini di akhirat. Jadi yang sebenar-benar mama kita kaina, nah lah, amun ini mungkin kada saleh nih, kada salihah. Nah, itu adalah di ibunya orang beriman, yaitu Siti Khadijah nini. Nah, sidin ni kena yang memberi syafaat di antaranya lah kepada anak-anaknya. Nah, siapa anak sidin? Siapa yang beriman? Nah, maka penting kita menjaga iman supaya jangan keluar dari orang beriman. Sebab di antara ibunya orang beriman adalah Sayyidatuna Khadijah. Nah, sampai di dunia sidin kawa ditawasuli. Nah, ini kalimatnya, "Ya ummana, wahai ibu kami." Nah, gitu. Khadijatal Kubra tiga kali. "Wahai ibu kami Khadijatal Kubra." Bahasa kita aja gin kada apa-apa. "Wahai uma kami Khadijatal Kubra," tiga kali. Ini jangan halolong-halolong kuriak-kuriak lah. Cukup kita aja yang mendengar. Nah, imbah sudah tiga kali berucap nang kaya itu, hanyar kita berdoa. Kaya biasa doa napa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lalu salawat. Ya Allah, ulun handak babini ya pian. Nah. Tapi ingat, jangan ketinggian kriteria lah. Nah, sudah tuntung, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, alhamdulillahirabbil alamin. Nah, kada sampai saminggu masih maungut ja sidin. Ketinggian kriteria. Nah, maka hadirlah beliau. Sidin hadir nih maaminakan doa kita. Hah, amin ya sidin, kabulakan hajat anakku nini. Nah, syaratnya kita beriman tuh aja, syaratnya beriman. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha, beliau ini mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang baik dan terpuji, bijaksana dalam segala urusan, mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat, serta mempunyai keelokan yang sempurna. Luar biasa kita sempurnanya. Dan adalah lagi keistimewaan beliau, beliau ini sangat kaya raya dan pemurah, banyak harta, banyak bisi pembantu, dan usaha niaga sidin sukses berhasil, dan semua harta itu diserahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dakwah agama Islam. Nah, jadi mulai ulun nih sudah jadi bini pian, wahai Al-Amin, harta yang seluruhnya ini jadi ampun pian. Nah, gitu ucapannya. Dan seandainya ulun kada jadi nih jadi bini pian, salawasan ulun kada balaki. Oh, ini luar biasa lo kesetiaannya nih. Ucapan nang kaya itu didengar langsung oleh Nabi kita. Makanya Nabi kita nih waktu sidin masih hidup kada pernah sidin kawin. Nah, ini kesetiaannya. Kenapa? Ini luar biasa pang, luar biasa biniannya kita. Kita nih hanyar nikah malam ini, isuk lalu sudah liar hata. Nah, dan adalah keistimewaan beliau, Siti Khadijah. Nah, sidin ini bersama senantiasa setia bersama Rasulullah kurang lebih 24 tahun. Nah, menjalani rumah tangga, tidak pernah beliau menyakiti hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah yang diberi gelar pangkat afdalu wa sayyidatu nisa'il alamin. Paling afdal dan pimpinan perempuan alam semesta itu Sayyidatuna Khadijah. Dan beliaulah paling utama di antara istri-istri baginda Nabi. Dan semua anak-anak baginda dilahirkan daripada sidin, kecuali Ibrahim yang terlahir daripada Mariatul Qibtiyah. Nah, anak Siti Khadijah nah lawan Nabi nih, satu Qasim, dua Abdullah, tiga Zainab, empat Ruqayyah, lima Ummu Kulsum, anam Fatimatuz Zahra. Anam ikung. Nah, coba yang bibiniannya, lalakiannya. Anak kita 10 ikung, saikung-ikung ada samanya ngaran. Kasim lain, Abdullah lain, Zainab lain, Ruqayyah lain, Ummu Kulsum lain, Fatimah Zahra lain, mas siapa? Mick Jagger aja ngaran. Hakunnya pang ngaran Mick Jagger, McDonald, macam-macam kahakunan. Nah, semua anak-anak baginda masuk Islam dan berhijrah bersama-sama baginda ke Madinah. Dan adalah keistimewaan. Jadi ada pian urang lah batakun lawan guru gitu tuh. Gurunya kada, wallahu alam guru siapa kah gitu. Guru aja, ulun nih ada anak bini-bini minta ngaran lawan pian. Ya sidin ngarannya Zainab. Anu katuhaan guru aja. Itu jadul guru aja. Hah. Tapi minta, tapi memprotes. Kaya apa kaya minta. Mun anu guru, amun anu, amun ja guru Ummu Kulsum aja sakali. Itu nggak cucuk guru aja. Mun kaya itu nyawa saurang. Ngarani anak saurang kada usah minta pendapat beguruan. Ya minta. Jadi guru ini kadang serba salah jua pian. Ini datang minta nama, tapi model kaya maatur jua. Nah, makalah adalah keistimewaan beliau ini, di antaranya lagi, sidin inilah yang menyiapkan makanan minuman waktu Nabi berkhalwat. Nah, ini luar biasa sampai maatari makanan ke Gua Hira. Dan lagi beliau inilah keistimewaannya yang kada didapat oleh yang lain tuh, yaitu mendapat ucapan dan kiriman salam dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, yaitu dari malaikat Jibril. Dan beliau mendapat kabar dari Rasulullah. Apa kabarnya? Bahwa Allah, jadi Nabi jua pang menyampaikan bahwa malaikat Jibril, Allah kirim salam lawan pian. Nah, dan Rasulullah memberi kabar bahwa Allah Ta'ala sudah menyediakan akan Siti Khadijah ini akan mahliga yang terbuat dari mutiara. Nah, sudah dikisahkan itu ketika Siti Khadijah sakit-sakitan sudah. Nah, di antaranya lagi keistimewaan beliau ini, Siti Khadijah sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi kita bersabda, ujar Nabi, "Sungguh aku telah diberi Allah rasa cinta yang dalam pada Sayyidatina Khadijah dan aku cinta kepada orang yang mencintainya." Nah, mudah-mudahan kehadiran kita di sini nah karena cinta lawan Siti Khadijah. Nah, ini mudah-mudahan itu. Jadi taumpat dapat cinta, kecintaan Nabi. Dan aku, jar Nabi, cinta kepada orang yang mencintainya. Dan juga baginda tidak pernah melupakan kebaikan dan jasa radhiyallahu anha dan sangat menghormati akan keluarga Siti Khadijah dan selalu mengirim pada momen-momen tertentu akan hadiah dan terkadang baginda menyembelih kambing sendiri untuk mengirim kepada keluarga Siti Khadijah. Nah, ketika Siti Khadijah sudah wafat, nah, dan beliau membagi-bagikan akan dagingnya kepada keluarga Siti Khadijah pulang dan baginda sering menyebut-nyebut kebaikan radhiyallahu anha serta memuji dan selalu bercerita akan keistimewaan dan kelebihan Sayyidah Khadijah. Nah, jadi walaupun Sayyidah Khadijah kadada, selalu ada di hati Nabi. Takaluar di muntung. Nah, kadang mendangar bini Nabi. Nah, bebisik-bisik tu bini Nabi tu ja. Taulang pulang kaset ja. Taputar pulang kaset ja. Ujar bubuhan bini Nabi ini. Nah, ini kada kawa aja Nabi ngaran cinta. Nah, baginda tidak pernah bosan-bosan sekalipun lama dan panjang mamandirakan keistimewaan Siti Khadijah nih. Dan baginda selalu mendoakan serta memintakan ampun kepada Sayyidah Khadijah. Dan adalah, dikit lagi lah. Nah, keistimewaan sidin, beliau ini pernah Nabi kita tuh diasingkan lah, diboikot ja kita. Jadi seluruh sangan, pangan, macam-macam nitu kada kawa masuk ke pemukiman Nabi ini nih oleh bubuhan kafir Quraisy. Nah, waktu itulah Siti Khadijah sangat berperan. Habis harta Siti Khadijah. Sampai-sampai Siti Khadijah, waktu itu Siti Khadijah sudah garing jua, umur sudah lebih 60 tahun. Nabi waktu itu umur kurang lebih 50 tahun. Nah, itu menjelang kematian sidin. Nah, maka sidin ini lah luar biasa setia maumpati laki, kaya apa laki, laki kada makan, kada makan jua sidin. Nah, kenapa? Kadada makanannya. Nah, handak 3 tahun sidin diboikot. Jadi seluruh akses yang ini kada masuk. Nah, sidin tetap membela lawan laki sidin. Nah, ini kelebihan Siti Khadijah. Maka seyugyanya kita umat Islam. Nah, ini ujar Al Habib Muhammad Al Maliki. Kita menundukkan kepala mengingat kebesaran dan kemuliaan Sayyidah Khadijah yang membantu dan membela serta menghibur akan Rasulullah dalam mendakwahkan agama Islam di kota Makkah. Seperti sabda beliau, Allah tidak akan, ini Nabi baucap. Nah, jar Nabi, Allah tidak akan menggantikanku untuk diriku yang lebih baik daripada Khadijah. Khadijah telah beriman kepadaku pada saat orang kafir kepadaku. Dan dia membenarkan diriku pada saat orang-orang mendustakan diriku. Dia telah menolong diriku pada saat orang-orang mengusir diriku. Dia telah melapangkan dan menenangkan diriku pada saat orang-orang menghalangiku. Dia telah memberi keturunan padaku, sedangkan istri-istri yang lain tidak. Nah, maka inilah sebahagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah. Nah, adalah Siti Khadijah. Sidin ada rumah sidin yang sidin hidup di situ bersama dengan Nabi. Itu adalah seafdal-afdal tempat setelah Masjidil Haram, seperti kata sebagian ulama. Karena di rumah itu turun malaikat Jibril membawa wahyu. Nah, dan juga rumah itulah tempat Rasulullah beribadah, dan rumah itulah tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidah Khadijah diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan, 3 tahun sebelum hijrah baginda ke Madinah. Lawas lagi leh. Setengah jam kali ya. Kita batahlil setumat dulu lah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد.